Vamos a ver a Balu. Estamos en este canal y esta vez voy a intentar hacer Ella va a hacer un mi slime. mi primer slime. No tengo Ahí tenemos las cosas. Mm. Aquí tenemos los slime que estos mezclé yo con ella. Si no vieron, vayan a verlo. Bueno, Los ingredientes son un bowl, ¿vale? Un palillo una cuchara. un palillo para mezclar, goma vinílica Muy bien. y detergente Ariel, ¿vale? ¿De cuándo salía? Vieja metiche. Ya no me claves la cara. Ok. Va, ya, empezá vaciando. Corre eso por ahí. Ahí va. Elegí. ¡Ay, sacarle el tapón! El tapón, ok. Así no. No, sacando. El tapón. Es el tapón. El tapón. Es seguridad. Miren, qué lindo. Este es el tapón, no sé por qué es negro. Jeje. Va. Aquí está la cuchara, el jabón líquido Ariel. Aquí están los demás slimes. Miren la burbuja que se hizo. ¡Wow! Ah. No la explotes. Bueno, Así, te ayuda. mira. Oh. Viste, no se explota. Es la primera vez ella haciendo slime. Ella tiene que echarle muy poco, ¿no? A ver, tenés que echarle muy poco a Ariel. El mío, Ariel. A ver, espera. Sí, dale. ¡Dale! Muy poco. Ay, sí. Un poquitito de la gran chino, ¿ok? No, poco. Pone acá. Pongo aquí un poquitito. Así. No. Menos. Así, mira. No sé, me grabas la cara. No, grabas la cara. Así, poquitito a poquitito. Ahí. Ahí. Ya. Muévelo. Nuestra canción va a ser vale, muévelo, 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 Valentina, muévelo. Lo voy a echar yo un poquitito, ¿vale? A ver, pongan en los comentarios qué canción quieren que pongamos. Muévelo, vale. Sí. Muévelo, Lucy. Síganlo. Muévelo, vale, mueve. ¡Mire! No, eso precisa más. Okay. Que le echó mucho, que siempre lo desperdicias. No, güey. pon abajo, que miren, la batería. Apúrate. La batería. Métele mano ya, güey. Espera, A ver, espera. No se está haciendo. Esto es un fail. No se está haciendo. Es por tu culpa. ¿Por qué? Sígueme, no No, pares. no está. Que la Vale es un... No está haciéndose. Échale Viste, más. todo por tu culpa. Échale. Si vos... ¡Ay, Oh my god. Me he pasado. Dale, muévelo. Para que se haga al menos. Miren, ahí se hizo. Pero mira... ¿Quiere que yo le meta la mano? No. Espera, hay que meterle la mano ahora. Sí. Bueno, meterle. deja que yo le meto. Camarógrafo. Ay. Así, dale. Así, mira, así. Así. Ay, esto parece tripas. ¿Cómo tripas? ¿Qué tripitas parece? Miren, Miren. Ahí. miren, tripas. Qué asco. Ay. Dale. Agarra lo que querés que yo los mueva. Ahora estás haciendo... Yo lo revivo. Toma, agarra. Sí, Ay, qué no. lindo. Bueno, espera. No puedo. Así. Bueno, ya me ayudar en esa parte nada más. ¿Ok? Claro. Ay. Miren. Por las dudas no te grabé la cara esta vez. Nosotros nos muestran, nuestros padres nos dejaron grabar con una condición que nos mostremos la cara. Sí. Entonces nosotros aceptamos. Miren, Mira esta tripa. dame eso. Esa tripita. Miren, así, haciéndole así, con amor y cariño. Siempre quedaste slime. Ay, qué bueno. Ahora puedo continuar yo. Espera que me seque. Esto es. No te veo. Va.
Miren. Aquí fue una ayudita. Ay, oye. Estírales. Muéstrales. No te estoy grabando. Estira. No. Mira, dale. Más Móvelo. para abajo. Así, mira. Me grabaste la cara, ¿sabías? No. Que sí. Mira. A ver. Más para abajo la cámara, más para abajo. Ahí está. Mire, sígueme y no pare. Bueno, chicos. Juega ahora con el slime. Juega. Sonalo. Juega con este. Con ese, pero no, que no. Con aquí tenemos. Bueno, ¿qué estás haciendo? ¿Grabando el Gracias. otro o grabando como lo hago yo? Bueno, esta fue la primera vez que ella está haciendo uno. Ella ha tocado, pero no ha hecho. Porque dice que son muy pegajosos. ¿Te gustó? Bueno, sí, la verdad, experiencia? sí. Espera. Bueno, Dios. ¿qué se le dice para despedir? Esperen, que todavía no quedó. Esperen. Y vamos a hacer un video de haciendo slime a las 3 de la mañana. Y vamos a ver si nos podemos escapar para ir, ya saben a dónde, a la calle a jugar con el slime. Claro, chicos. Pues la verdad sí. Tenemos que quedarnos hasta las 3 a.m. Hoy lo hacemos, precisamos cascola. Hay que comprar cascola. Y llevar esto. Chao. Digo, Bueno, suscríbete si quieres hacer parte de nuestra familia. Que se llama de Baluz. Pero con muchos amores. Pues suscríbete, activa la campanita y si envías una captura de pantalla a nuestras redes sociales de Instagram, pues podría salir un saludito para ti en nuestro canal, así que ¡Vámonos!